Fana kulandireni ku Streams of Vibe Ministry. Muli ndi ine Brother Daniel. Tufuna tibwere kwa ino ndikukhala ndi phunziro lina la pamwamba. Phunziro limene tikhala tikuona ndithu kumvetsetsa mabukhu aulosi. So phunziro limene tikhala tikuona ndithu kodi tingamvetse bwanji mabukhu aulosi. Anthu ambiri amatha mabukhu amene amakamaka adana ndi chivumbulutso chifukwa ena tisamamvetsetsa. Mano ndizotheka ona ati Mulungu akatipatsa buku limene silingamvetseseke. Chonjeka chinayi chochitira. So tifuna tione tingapange bwanji tingamvetsese mabuku amenewa. So kumvetsetsa chivumbulutso ndi buku lina limene limakhala lomikizidwa kwambiri ndi buku la chani la Daniel. So funso nkumati kodi nkofunika bwanji kumvetsetsa mabuku amenewa? Nzofunika? Ngati sizofunika Mulungu anayankhulapo kanthu? Tioneni pamenepa. Daniel chapter 12 verse 8 to 10 akuti chani? Anena kuti so pa Daniel pamenepa akutuza ife Daniel 12 verse 8 to 10 akutuza ife anena kuti ndipo ndinamva koma sindinazindikire. Ndiye ndidati Ambuye wanga kodi mapeto a zinthu izi adzakhala otani? Ndipo anati pitani njira yanu Daniel, pakuti mawuwa atsekedwa ndi kusindikizidwa mpaka nthawi ya mapeto. Ambiri adzayeresedwa ndi kuyesedwa, koma oyipa adzachita zoyipa. Ndipo palibe oyipa adzamvetsetsa, koma anzeru adzamvetsetsa. So Daniel samamvetsetsanso naye. Ndi akumuwuza akulu zinthu zitatani zisiyeni. Kumapeto a nthawi zachitika njira kuti oyipa adzakhala akuchitabe zotani zoyipa, right? Koma anzeru ndi amene azatani azamvetsetse. Mwanjira akumuwuza Daniel buku latsekedwa, koma buku limene ngakhale latsekedwa lizamvetsetsedwa kumapeto a nthawi. So tikamakamba za makiyi amene akusogolera buku la Daniel ndi zinthu ziwiri. Choyamba ndi nthawi. Maulosi amene akufunika azatambulutsidwe mu nthawi yake. Makamaka nthawi kuti yakumapeto imene tili panopa pamene tambamvetsa okay mabuku andithu akutambasulidwa. So mabuku amafunika atambasulidwe makamaka pamene tili kuti mapeto achani a nthawi. Koma osati chichokha, mabuku amene amafunika onena kuti atambasulidwe ndi anthu amene ali ndi chiyanjano chabwino ndi Mulungu, anthu amene ali ndi mzimu wake. Tikamakamba za ulosi sunavumbulutsidwe ndi nzeru za munthu yayi, ndikusera mwa mzimu era aneneri anapasidwa maulosi. So inu ndine ndikakhala ndi mzimu wa Mulungu tizamvetsa maulosi amenewa. So makiyi ake ndi awiri. Nthawi ikakwana mzimu wa Mulungu tivumbulutsira ife sisi zimene. So chomvetsetsa njirino anthu amene samvetsetsa izizi mu nthawi itakwana ndeti amenewo akuti ndoyipa, ndipo azachitabe zotani zoyipa. Palibe oyipa adzamvetsetsa. Mwanjira ina buku limene lili la Daniel ndi chivumbulutso lizamvetsetsedwa ndi akhristu onse, anthu ake enieni a Mulungu aliyense azalimvetsetsa. Ndipo tikutha kuona ndi Mulungu akutipatsa ife chidziwitso chimene. So part 1 tiona kuti Daniel ali ndi makiyi, right? So chidule choyambira timvetsetsa kuti buku limene linasayinidwa motani. Buku limene linasayinidwa motani. So buku limene linasayinidwa m'magawo awiri. Gawo loyamba ndi gawo la mbiri. Tikamakamba za mbiri tikamba za history, right? So machapter amene ya chapter 1, 3, 4, 5 ndi 6 ndi mbiri. Ngakhale zili mbiri ndi zinthu zona zimakhalanso ndi timati double application kapena zinachitika inde koma zachitikanso mapeto a nthawi. Ndingopasani chitsanzo. Daniel chapter 3 amakamba za fano limene Nebukadineza Natali salipembedza, koma mapeto a nthawi akutuza ife chivumbulutso chapter 13 nopa zachitikanso fano la chirombo limene aliyense azakakamizidwa atatani alipembedze. Daniel chapter 5 ukamba za ukoko wa Babulo. Chivumbulutso chapter 18 ukamba za Babulo watani wako. Daniel chapter 6 ukamba za anthu amene anthu amene padikira lamulo anthu osapembedza chani mfumu yokha. Mapeto a nthawi akutuza sifano zakhaso lamulo imene aliyense azafunika atani alisunga. So machapter amene wangakhala ukamba za mbiri koma ndi ofunikira kwambiri ife atudo zinthu zachitika amene muzinayikira ngati mafanizo amene Daniel azakana adusamo, koma inu ndine tizadusamonso kachiwiri. Tikuona amenepe. So gawo lachiwiri limene Daniel anasanjidwa anakamba za mabuku aulosi awandete aona Daniel chapter 2, 7, 8, 9, 11, 12. Awanda anayi maulosi amene amakamba za zinthu mene zili nkudza. Alright, so kodi chinsinsi choti munthu amvetsetse bukuli ndi chiyani, right? So chinsinsi chake ndichi. Chinsinsi ndikumvetsa zimwe amadusa mu Maisraeli mu nthawi imeneyo, right? Tikamvetsa zimene amadusa mu ana Israeli ndeti tizamvetsa buku limene la chani la Daniel. Okay,
so tente amene kuona kodi ufumu wa Israeli chimene chimachitika pa nthawi imene dalamemba buku limeneli ndiyenera kuti ufumu wa Israeli unaonongekeratu, right? Tikaona chithunzi icho tikutha kuona kuwamba kwa blue kwina kumusi kwa yellow. Ufumu wa Israeli unagawikana pawiri, kumachedwa kumpoto ndi kumwera. Komano mu Bible kumpoto kumachedwa kuti Israeli. Israeli fanya anali mafuko 10 naye waukulu. Mafuko 10 amenewa anasiya kuti iwo safunanso mbumba ya David izikhala mfumu yawo. Zimene zinachitika fa nthawi ya Yeroboamu, utawerenga ndithu mabuku kuti mumvesese mazimu mu Bible. Komano nkhani yoti atagana akapawiri panakhala mafumu awiri. Mfumu ya kumpoto ndi mfumu ya kumwera. Mfumu ya kumwera imatchedwa mfumu ya Yuda. Panali mafuko atatu: Yuda, Levi ndi Benjamin. Pamene mfumu ya kumpoto imatchedwa kuti mfumu ya Israeli, right? Naye mafuko 10. So mfumu ya Yuda ndi mfumu ya Israeli, right? So izizi ndi zimene zinalipo pa nthawi imene Daniel asanalembe mabuku. So ufumu wa kumpoto unaonongekeratu. Tikale werenga pamenepa 2 Mafumu chapter 7 verse 5 to 7 ndikupilira mpaka 17 to 18 ndikuzapitirira mpaka 22 mpaka 24 tiona ningofika pamene papa pa 22 atuno komano nkhani yakulira papa ndinena kuti mafumu amene wawa tikalenga mavesi amene muna tingowerenga pang'ono 2 Mafumu 17 verse 5 to 7 tiwerenga mavesi onse, right? Akamba zinena kuti pamenepo mfumu ya Asuri anakwera mdziko monse, nakwera ku Samaria naumanga misasa zaka zitatu, right? So tikamakamba za Samaria tikamba za mfumu ya kumpoto kumene jako kumachedwa kuti Samaria kumene kunali mafuko 10, right? So ndakamba akupitiriza nawo koma chaka chachisanu ndi chinayi cha Hosea mfumu ya Asuri analanda Samaria natenga Israeli andende kunka nawo ku Asuri nawakhalisa mu Ala ndi mu Hebroni kumtsinje wa Gozani ndi midzi ya Amidi. Verse 7 udatero popeza ana a Israeli adachimwira Yehova Mulungu wawo amene anakweza kuwatulutsa m'dziko la Igupto pansi pa dzanja la Farao mfumu ya Igupto ndipo anaopa milungu ina. So ana Israeli anali ndithu anthu amene amasokoneza kwambiri, amapembedza mafano, samamveranso Mulungu, right? Anali oyambirira kulowa muchitayiko posa Yuda, right? So Mulungu analola kuti ndithu mfumu ya Asuri yatenge. So tikaona bwinobwino pa verse 22 mpaka 25 natuno naenda ana Israeli muzolakwa zonse za Yeroboamu zimene anazichita osazileka mpaka Yehova adachotsa Israeli pamaso pake monga ananena mwa dzanja la atumiki ake onse aneneriwo. Momwemo Israeli anachotsedwa mdziko la lawo nawo ku Asuri mpaka lero lino. Mfumu ya Asuri anamangisa alendo midzi ya Samaria. So tonana kuti midzi ya Samaria ichi umene munali mafuko 10. Mafuko 10 anatengedwa ndikumwazidwa. Awo anali mathero a mafuko 10 kamene fuko la Israeli unangosala Yuda, right? So atateno mfumu imene inatenga anthu ena tikaona pamenepa pa verse 24 mpaka kumaliza tonana kuti anatenga anthu ena amene anali amitundu yachikunja kuti zikakhala kuti ku Samaria kuja ndipo chifukwa chimene chocho kumeneko ku Samariako anthu amenewa ndi amene Yesu anapeza amene amatchedwa andani a Samaria. Ndikona Ayuda amadana kwambiri ndi ndani ndi a Samaria fanana anthu achikunja anabwera nomakhalapo, right? So tika verse 24 akamba zina atuno ndipo mfumu ya Asuri anabwera nawo anthu ochokera ku Babulo ndi ku Kuta ndi ku Ava ndi ku Hamati ndi ku Safaravaimu nawakhalisa midzi ya Samaria malo mwa ana Israeli nakhala iwo ene a Samaria nakhala midzi mwake, right? So titaonana kuti zinayi zinthu ndithu mene zinakhala yoncho, right? So ufumu wakumwera watani wapita. So ufumu wakumpoto mafuko 10 aja apita achotsedwa nthawi ya ndani ya Asiriya kapena nthawi ya Asuri. So ufumu wakumwera nawonso unanongeka. Chinachitika nchani? Tikaona mbiri imeneyi pa 2 chapter 36 verse 16 to 17 aonera kuti koma ananyodola mithenga ya Mulungu napeputsa mawu ake naseka aneneri ake mpaka ukali wa Mulungu unaukira anthu ake mpaka panalibe cholanditsa. Yerusalemu anapasulidwa anthu natenthedwa ukapolo ku Babulo. Verse 17 pakuti iye anakweretsa mfumu ya akasidi ndiye anawaphera anyamata awo ndi lupanga nyumba ya malo awo opatulika osachitira chifundo mnyamata kapena namwali
mkulu kapena nkhalamba, Mulungu anawapereka onse mdzanja lake. So zinachitika zonatuno mfumu ya Yuda chifukwa tuno nayo sinamba kupitanso mu njira zake zokhotakhota zimene Mulungu anapanga zoti analola ndithu mfumu ya Babuloni itani iyatenge onse. Ndiye tikamaona bwinobwino pamene papa timavesa nayo kuti no chinachitika chitano mfumu ya Babuloni inabwera katatu konse. Kwamba inabwera kutenga anthu, kachiwiri ndatenga anthu. Nde kawiri kamene kaka anatenga anthu ngati ana andani. Achinayizika anapitengana anatengedwa nawo. Kachikenako achina Daniel sanangire na kachitatu pamene anatenganso akapolo ambiri. Tikuona pamenepo. So pamene Daniel akulemba mabuku ake ndizonena kuti no maufumuwa atani aonongeka ikhupya tilonzeni papa, right? So tikapitiriza 2:36 verse 11-19 Donatan hatengedwa chochitika njani ku Yerusalemu. Verse 18 akuti no ndi zipangizo zonse za nyumba ya Mulungu zazikulu ndi zazing'ono ndi chuma cha nyumba ya Yehova ndi chuma cha mfumu ndi cha akalonga ake anabwera nazo zonse ku Babuloni. 19 ndipo anatentha nyumba ya Mulungu nagumula linga la Yerusalemu, natentha nyumba zake zonse zachifumu ndi moto, nanonga zipangizo zake zonse zokoma. So Yerusalemu ndithu naye anatani anaongedwa. So anthu atengedwa, Yerusalemu nayo atani aonongeka, right? Then ndone chidachitika kwa mfumu ndi yani 2 Mafumu chapter 25 verse 5-7 aona kuti no koma nkhondo ya Akasidi inalondola mfumu nipeza mzidikha za Yeriko, koma nkhondo yake yonse inambalalikira 6 ndipo anayigwira mfumu nakwera nayo kwa mfumu ya Babuloni ku Libina naweruza mlandu wake napha ana a Zekariya pamaso pake namkolowola Zedekiya amaso ake namanga ndi maunyolo amkuwa namuka naye Babuloni. So ndithu mfumu imeneyi ya mene malamulo amene a Zedekiya nayeso anachosera maso anake ndi kuphedwa ndi kutengedwa kuti Babuloni. So anaibe mfumu, anaibe malo opembedzera Yerusalemu anaonongedwa, anthu onse nawonso atani atengedwa. Malo amene Mulungu anapasa angokhala chani abwinja. Tikuona amenepo. So zino magawo 4 aufumu anatani anasokonekera. Tipiro nini ndibafuna tone 2:36 verse 20-21 tuzana anthu ena sananengedwa. Kunano ndipo iye amene adapulumuka kulupanga anamuka nawo ku Babuloni. Nakhala iwo anyamata ake ndi ana ake mpaka ufumu wa Perezi adachita ufumu 21 kuti akwanirire mawu a Yehova pakamwa pa Yeremiya mpaka dziko linaonekedwa nawo masabata ake. Masiku onse akupasuka kwake linasunga sabata. Kwaniritsidwa zaka 70 kolesi analola yense ofuna abwerere kwawo kumanga kachi. So tikaona pa 2 chapter 36 20-21 tiona nawo kuti no anthu awa amene anapulumuka kulupanga anatenga kuti apite kuti ku ukapolo. So anthu anatengedwa ku ukapolo, mfumu inatengedwa ku ukapolo, Yerusalemu anaonongedwa, malo amene Mulungu anapasa Israeli kuti anthu azikhalako malo lonjezedwa anakhala abwinja kwa zaka 70. So zinainga zinthu 4 zatani zaonongeka. Mfumu, right? Ndithu anthu, malo achipembedzo komanso malo amene kwanatani anapasa. So tikamana za magawo 4 amaufumu anagonjetsedwa. 1 malo omwe ufumu unalipo Israel anagonjetsedwa, right? Usogolero lamulira nawonso natani unagonjetsedwa. Mapembedzedwe awo amufumu nawonso natani anagonjetsedwa. Anthu amufumu nawonso natani anagonjetsedwa. So Daniel akamemba buku lake tikuti verses no magawo 4, the 4 parts of the kingdom: ufumu, malo, anthu ndi chipembedzo, zonse zinatani zinaonongeka. So tikamakamba za buku la Daniel tizimvesa tuno akamakamba kamba kuchokera pa standpoint iti ya zinthu 4 zimenezi. So maganizo anthu ambiri awasanaiso maganizo anga pachiyambi maganizo anayo kuno tikamakamba za maulosi taondonoona kuno tikamakamba za Daniel ma chapters ena awo mbiri ndi aulosi. So ma chapters a ulosi makamaka Daniel chapter 2 7 8 9 tikamakamba so 11 12 ndi maganizo tuno maulosi amene ayi mu 2 akungwabwereza ndikonjezera mu 7 ndikubwereza ndikonjezera ndikubwereza mu 8 choncho mpaka ku 12. Mwana amenewe bakhala ndi ulosi umodzi angobwereza
ndikufotokoza ngati mwa njira ina. So maganizo anthu ambiri ndi amenewa, right? Koma malingaliro eni ndipo tionesa kuti ndiyonje ndi nkhani yonena kuti no kubwezeresedwa kwa mbali zinayi zosiyana zachani za mfumu. So malosi amene awa akukamba za kubwezeresedwa kwa mbali 4 zachani za ufumu umenewu, right? So tikaona bwinobwino Daniel chapter 2 imakamba za fano imene ni mutu wa golide, imakamba za fano imene ndi chest ndi manja asiliva imene nayi Medo-Persia, right? Imakamba za mchuno ndi ntchafu chamkuwa imene nayi mfumu wa Aheleni. Daniel chapter 3 imakamba za miyendo imene nayi chitsulo imene nayi mfumu wa Roma. Imakamba za miyendo imene nayi ya miyendo ya dongo ndi cha bodongo ndi chitsulo imene nayi Roma ogawanikana. So in Daniel chapter 2 pamene Daniel chapter 7 imakamba za mkango umene mamira Babuloni, imazakamba za chimbalangondo imene mamira Amedi ndi Aperezi, imazakamba za chimbalangondo chimene chinali ndi 2 mapiko 4 ndi mitu. So inayi ndi mapiko ndi mitu 4, right? Imene mamira Aheleni. Kumene makamba za chirombo chimene sadatha kuchifotokozera imene mamira Roma, ndi makamba za kanyanga ndi nyanga 10 imene mamira ndithu Aroma utani ogawanikana, right? So tikaona zimene zizi tiona nawo pa Daniel chapter 8 now. Pa Daniel chapter 8 sanayambe sindo Babuloni anakamba nena Amedi Aperezi. Chifana no mulosa Daniel chapter 8 inazi ndano Babuloni wasamono rani kuchosera kapena ndi Babuloni saliso active, right? So sizira iso zofunika tayike somulo. So anayamba ndithu ndi chinyama chimenechi, right? Imene nali ngati nkhosa, right? Imene mamira Amedi ndi Aperezi sinabwera ndithu mbuzi yachimuna imene mamira Aheleni, ndi mbuzi imene inamira chinyanga chikulu imene mamira ano chani ufumu wachani wa Chiroma, right? So tiona nato imeneyo ndi maulosi ndakamba za Daniel 2, Daniel 7, Daniel chapter 8. Now Daniel chapter 12 imakamba no zachani za nkhondo, imakamba zinthu mwa direct kuti no awa anapita kukamenyana ndi ufumu wa kumpoto, ufumu wa kumpoto anabwerera so amenyana ndi ufumu wa kumwera choncho mpaka nakuti mapitirira. So Daniel chapter 12 imakamba ndithu zimenezi. So anthu amaganiza ndi Daniel chapter 2, 7, 8, 11, 12 ndi ulosi umodzi umangurani mangubwezera mano nkhani yakulu kuti ndi imeneyoyo. Koma taona apa kuna no nkhani yakulu ndikubwezeresedwa. So tendionero imene pa Daniel chapter 2 ikukamba za kubwezeresedwa kwa chani kwa malo wa ufumu. Now zinthuzi zinatayika kwa ana Israeli tinimozenepe kumano chifukwa ni mabuku a ulosi zikukamba za kubwezeresedwa kwa zinthuzi komano kwa akhristu kapena kuti kwa ufumu wonse wa ndani wa Mulungu. Tiona choncho ndi choncho akukamba za malo tendionero imene pa Daniel ulosi umene umakamba za chifano ndi mwala umene unamenya fanulo kumapazi. Daniel 2 verse 35 adano pamenepo chitsulo ndi dongo mkuwa siliva ndi golide zinaphwanyira pamodzi nakhala ngati mungu wa pamadale amamalina, ndipo mphepo inaziwulusa moti sanapezede malo awo, ndipo mwala unagunda fanulo unakhala phiri lalikulu nuzaza dziko lonse lapansi. Tikuona amene pa. So Daniel chapter 2 ikamba za kubwezeresedwa kwa malo amene ufumu unali, right? Tikamaona bwino mwino dziko lino lapansi napasidwa kwa Adamu kuti alilamulire. Adamu anagonjera kwa ndani? Kwa Lucifer. Ndipo kwa nthawi itali dziko lidakhala likutekeseka ndi Lucifer. Angakhale Yesu mene anabwera Lucifer namuzera wakulu zonse zapasidwa kwa ine, ndipo nthawi zipasi kwa ine Yesu mene akutani ndikufuna tilimonzenepe. Koma ikufika nthawi imene Mulungu akonza ufumu wake, ndipo pamene Yesu akuzabwera ufumu wa dziko lino lapansi uzakhalano kumwandani wa Yesu Kristo. So malo amene anatayidwa akufunika nani abwezeresede. Yerusalemu ndi Israeli konse kunali kwa bwinja, right? Pamene tikupita m'buku la Daniel tikuona ulosi umene ukutenga anthu ake eneni Israeli wa Mulungu umene uli akhristu inu ndine tikuzatengedwa kuti tibwererenso ku malo athu alonjezana, ndipo dziko lino lapansi pamene azalikonzeso lachani lasopano. So tikuona ndi malo amene anatayika ndi Israeli, right? Kumano malo amene akubwezeresedwa ufumu kukhazikitsidwa dziko lonse lapansi kukhala ngati kamwala kuzaza dziko lonse akukamba zachani za ufumu wa Mulungu kudzakhalano
pa dziko lonse lapansi pamene ukutchedwa ufumu wa ulemu amene Yesu akubweranso kachingati kachiwiri. So izizi ndizikamba kwambiri mu ulosi wa Daniel chapter 2. So apati ngoyang'ana ndithu pamwamba kungoyang'ana zonse kuti zikuti bwanji masitilowa kwambiri mwa deep ndithu tikhala tukamba ma chapter 1 by 1. So tidapita ku Daniel chapter 7, right? Akukamba za usogoleri paja Hezekiya mfumu ya Israeli nachosera. Wamene Daniel chapter 7 akukamba za kubwezesera kwa mfumu osati mfumu ya Israeli amene wachinatani wano mfumu yachani ya anthu ake a Mulungu. Mfumu yenene amene ali ndani ali Yesu. Adamu anagonjetsedwa kwa ndani kwa Lucifer. Adamu anali ngati wotimbira ife. Yesu Kristu ndi amene anagonjetsa ndani Lucifer. Yesu ndi amene akuyimira anthu onse amene abadwa sumajani mwasomana na Kristu, ndipo iye akuzavekedwa ufumu kuti alamulire ngati mfumu yeniyeni ya dziko. So Daniel chapter 7 wamaza kubwezesera kwa ndani kwa mfumu. Daniel chapter 7 verse 14 akuti chani, ndipo anampasa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi amanenedwe onse amtumikire. Ulamuliro wake ndi ulamuliro wosatha wosapitirira ndi ufumu wosapitirira ndi ufumu wake suzaonongeka. So akukamba za ufumu wake suzaonongeka. Ufumu wa Israeli unaonongeka koma ufumu suzaonongeka. Ndipo ufumu imeneyi ndi mwana wa munthu amene ali ndani Yesu Kristu. So Daniel 7 akukamba za kubwezedwa kwa ndani kwa mfumu. Pamene Daniel chapter 8 akukamba za chipembedzo, akukamba za ndithu za chipembedzo paja kachisi anaonongedwa wa ku Yerusalemu, right? So tendoneneva Daniel chapter 8 verse 49 no, ndipo anati kwa ine mpaka masiku 2,000 mphambu 300 pamenepo malo opatulika azayeresedwa. So tikuona nawo napapa akamba za malo opatulika zanani azayeresedwa, malo opatulika adzabwezeresedwa, right? Tizaona solo somene ona kuno mapembedzedwe eni amafunika tani abwezeretsede kwa anthu ake a Mulungu, right? Kapembedzedwe ka anthu kanasokonekera chifukwa Yesu amakani anaonongeka pamodzi ndi kachisi. Komano mu Chikhristu chenicheni tona nawo kuti kanyanga kang'ono kanasokoneza chipembedzo cha Khristu, komano Mulungu amafunika abwezeretse chipembedzo chenicheni pa dziko lachani lapansi Yesu Khristu asanabwere. So tikamaona bwinobwino anthu akufunika atani abwezeretsere. Monga ngati anthu anatengedwa apite ku ukapolo, mwana anthu ake enieni a Mulungu akufunika atani abwezeretsere pa dziko lachani lapansi. Mwanjirena Mulungu azakhala ndi anthu ake amene adzayime pa choonadi. Anthu amene wawa ndi amene azakhale anthu amuyani amu ufumu wake, right? Ndodana amenepa akuti chani Daniel 12 verse 1 akuti chani, ndipo nthawi yomweyo adzauka Mikaeli kalonga wamkulu wakutumikira ana anthu a mtundu wako, ndipo padzakhala nthawi ya msauso sinakhala yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikira nthawi yomwe ija. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa yense amene azampeze kulembedwa m'buku. Tikamakamba kwa mapeta nthawi chimusoferi invesera akamba ndi dziko lonse lizapembedza chilombocho aliyense amene dzina lake sinapezeke m'buku lachani lamoyo. So akukamba za mapeta nthawi anthu a mtundu wako, anthu a mtundu wa Dana nale a Israeli. Koma apa sitikamba za Israeli amene ali ku Palestina ayi, tikamba za Israeli amene ali anthu amene ali mwa Kristu. Ili nali phunziro limene tinakamba timayizira nayi ndani nali panga kale, so sitilowamo kwambiri. So tonena kuti maulosi onsewa akamba za kubwezeresedwa kwa zinthu zimene zinatani zinatayika. Anthu eni atatayika anatengedwa ku ukapolo, komano mu nthawi yake Mulungu apeza gulu la anthu amene azamuyimira pa dziko lapansi makamaka pamene dziko likupita kuti kumapeto. So ilo linali phunziro lathu limene linatithandizira kuti tithe kupanga unlock kapena kumasula zimene zinatani zinamangidwa. Phunziro lachiwiri limene ndikupanga papa tiona ndithu ulosi wa Daniel chapter 2 kodi umayimira chani, ndipo inu ndikuyitanani kuti mukhale pompo. Mungu akudalitseni. Amen.